Ida-ne'e konsumidór ezije governu atu tau atensaun másimu ba asuntu eletrisidade no hadi'a kualidade servisu, nune'e labele prejudika fali ba konsumidór sira. Liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira, loron 25 fulan Outubru tinan 2024, iha edifísiu Asosiasaun Tane Konsumidór, kona-ba eletrisidade ne'ebé sempre mate-lakan durante ne'e. Jurista Asosiasaun Tane Konsumidór, Angelino dos Reis Jerónimo dehan, eletrisidade ne'ebé mate-lakan fó impaktu ba konsumidór sira ninia moris, liuliu prejudika ba sasán eletróniku sira. Tanba ne'e, Tane Konsumidór husu ba governu liuhusi EDTL, ho urjénsia tenke manifesta kona-ba interpretasaun konstante ba enerjia elétrika ba konsumidór sira. Aleinde ne'e, husu mós atu EDTL hadi'a kualidade prestasaun servisu, nune'e bele hamenus tiha fallansu hirak ne'ebé mosu, hodi labele prejudika tan ba konsumidór sira. Hirak liubá, kauza tiha lamentasaun iha públiku konsumidór relasiona ho prestasaun ba servisu públiku esensiál, hanesan enerjia elétrika ne'ebé mak mate-lakan hodi fó no kauza ka impaktu ba konsumidór sira. Inkómodu ida-ne'e sai tiha momentu alarmante ida ba keda iha enerjia elétrika ka ahi mate no lakan. Iha ne'ebé la'ós de'it kauza transtornu iha konsumidór sira-nian moris loroloron nian, maibé mós kauza danu ka prejuízu signifikativu sira ba konsumidór sira-nia eletrodoméstiku no bem esensiál sira seluk. Opsaun ida-ne'e la'ós de'it inkómodu temporáriu ida, maibé sin, iha impaktu profundu ne'ebé afeta tebes ba kualidade vida no negósiu konsumidór sira-nian. Asosiasaun Tane Konsumidór, ami, husu ba EDTL, nune'e mós Autoridade Nasionál para Eletrisidade, ANEIP, atu ho urjénsia manifesta kona-ba interrupsaun konstante ba enerjia elétrika ikus-ikus ne'e. Ami mós ezije atuasaun no resposta klara no imediata kona-ba kauza sira ne'ebé rezulta frekuente falla ka interrupsaun iha fornesimentu enerjia elétrika ba konsumidór sira. Nune'e mós, medida saida ona mak EDTL hamutuk ho ANEIP implementa daudaun hodi rezolve problema ne'e rasik no danu i prejuízu sira ne'ebé kauza ona ba konsumidór sira. Ho nune'e se problema hirak ne'e nafatin persiste, maka Asosiasaun Tane Konsumidór sei halo petisaun liuhusi formuláriu ne'ebé Tane rasik sei disponibiliza iha tempu badak ba konsumidór sira atu preenxe no sai hanesan abaixo-assinado ida. 11, Asosiasaun Tane Konsumidór mós husu ba EDTL atu hadi'a kualidade prestasaun servisu, nune'e hodi hamenus falla sira atu labele prejudika konsumidór sira. 12, Tane mós husu no bolu atensaun ba konsumidór sira, liuliu ne'ebé mak sofre prejuízu ka danu relasiona interrupsaun enerjia elétrika durante ne'e, aprezenta keixa mai Tane, hodi ita prosesa tuir dalan legál nian. 13, Asosiasaun Tane Konsumidór prontu atu halo audiénsia ho EDTL atu buka solusaun hodi respeita no tane aas lejítimu interese direitu konsumidór sira-nian. 14, se EDTL la koopera hodi buka solusaun no la buka sistema rekompensa ida ne'ebé di'ak ba konsumidór sira, maka Tane sei lori konsumidór sira-nia abaixo-assinado ka keixa sira-ne'e ba Ministériu Públiku. Enkuantu Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór, Robin Araújo, husu ba governu atu tau atensaun másimu ba enerjia elétrika, tanba ikus-ikus ne'e ahi sempre mate-lakan, no iha konsumidór barak mak lamentavel, tanba afeta ba sira-nia sasán eletróniku ne'ebé hetan estragu. Rekomendasaun ba governu karik bele tau atensaun ida-ne'e másima, atensaun espesiál ba iha interrupsaun enerjia ne'e, tanba ikus-ikus ne'e, interrupsaun enerjia ne'e beibeik, akontese beibeik. I konsumidór sira barak mak lamenta, mas só ke iha parte kompañia rasik, kompañia públika hanesan EDTL, mezmu ke halo avizu ona sobre korte enerjia, mas às vezes akontese sein avizu. Ho ida-ne'e husu ba parte governu nian, bele toma atensaun espesiál ida ba iha parte ida-ne'e, para konsumidór sira bele satisfás ho medida ne'ebé mak foti sobre korte de enerjia. pelumenus buka solusaun ida ho EDTL, hanesan mak bele rekompensa fali konsumidores sira-nian lakon sira-nia ekipamentu, por ezemplu, ahi mate moris ne'e, sira-nia bele estraga sira-nian jeleira, sira bele estraga sira-nia komputadór, i sasán sira ne'ebé mak eletróniku ne'e bele estraga. Maibé karik parte EDTL i EP la koopera hodi buka solusaun ba problema ahi mate lakan ne'e, mak tane konsumidór sei lori konsumidór sira-ninia abaixo-assinadu ka keixa ba Ministériu Públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.